Allah Taala neubri peubandingan. Watée ie raya, ureuëng nyang abéh ie bak ie raya nyan na keubah, neuibarat lé Allah. Ngeri that watée ie raya bak na keubah. Padahai keubah nyan meunan trok ie tinggai di pucôk kayée hana meuho jih. Tapi geutanyoe meunyoe ie, bajan karan, bajan mantong, tapeureulée tagun bu, taduek ie ngon ie tagun bu dan sebagainya, pakai ie. Tapi nyoe ie hana awot-awot. Tapi meunyoe keubah, teungoh ie raya siat deuh. Nah. Nyoe nyan lagée ibarat lé Pak Camat, nyoe dayah nyoe ie. Maté geutanyoe pimpinan, hana masalah. Kitab nyang takheun na ho geuba, na ho pat laén. Boh mantong takrib, peue mantong kitab. Bandum na maté, tapi kitab geutanyoe na ho ba. Nyan na gurée-gurée nyang laén, insya Allah. Meunyoe nyan dalam iktikad Ahlussunnah nyang geuajar di dayah, wajéb tabeuet lhée boh iéleumé. Nyang peutama, deungon tabeuet iéleumé tauhid, taturi Allah. Ngon tabeuet ilmu fiqah, tatu'oh ibadah, taturi syarat dan rukun, taturi peureulée dan sunat. Ngon tabeuet iéleumé tasawuf, nyan keuh timbul akhlakul karimah. Nyan. Hana payah tuléh inoe bak dada, "Saya ini ulama besar ilmu tasawuf." Hana payah tuléh. Ha? Nyan. Jadi, miseue jih, neuceurita lé Allah, aneuk Nabiullah Adam nyang peutama Habil, keudua Qabil. Syariat di masa Nabiullah Adam, syariat di masa Nabiullah Adam jeuet kawen aneuk yah ngon aneuk mak. Neupat saboh lahé, sigoe lahé, saboh kandong. Jadi, meunyoe meunan Habil nyang tujuan ngon sigoe kandong, peuraturan Allah han jeuet seulang-seuling. Ya. Geukheun lé Habil, "Lé abang, hana ade, ayah." Peuraturan Allah aneuk hai. Pane peuraturan Allah ngon sayang droe keu adék ngon neubi, neuhak peurumoh nyan kon keu lôn ngon sigoe lahé nyang paleng cantik. Ka. Lheueh nyan, peurintah Allah neuyue sie keureubeuen bak abang dan adék. Di adék geusie keureubeuen. Geusie keureubeuen nyang paleng lagak, paleng cantik. Kiban paleng cantik? Nyang teumeun, nyang rayeuk, harab soe neukalon, nyan geupiléh geusie. Di abang geusie, geusie cit, ka teubiet gapah lam mata. Dah na tasie jiwoe cit bak Allah enteuk. Nyan geusie di abang. Sehingga tanda geuteurimong, saboh nyang geuteurimong lé Allah, atra adék geuteurimong lé Allah, atra abang hana na geuteurimong. Nyan. Lheueh nyan watée nyan beungéh abang, dumpeue keu kah, peurumoh nyang lagak keu kah, geuteurimong biasa kah, kupoh keuh. Hana meu'oh cara seumpôh, geuéh ngon jaroe bit dan hana meu'oh cara seumpôh. Abang kheun adék, "Bah that droeneuh neupoh lôn ban, hana lawan droeneuh." Teuma geuteurimong atra lôn nyang soe nyang tapeubuet taat nyang lagée neuridha lé Allah, nyang ikhlas geuteurimong. Ya, hai, beuseumaté keuh. Dak, la aqtulannaka, deungon ceurita dak neupoh lôn. Han lôn balah lôn. Ya lôn keu Allah. Boh teukeudi udeb Habil nyan, abang mantong jinoe. Geupeugah, "Lôn ureuëng ba iéleumé tasawuf." Tapatéh? Ha. Ya. Ya. Lheueh nyan geuceurita lom lé Allah perihal Nabi Yusuf alaihi salam. Droeneuh nyan Nabi Allah Yakub aneuk 12. Dari lhée boh mak. Nabi Allah Yakub aneuk neuh nyang ke-11 Yusuf, Nabi Yusuf alaihissalam, mak neuh Rahil, adik nyang ke-12 Bunyamin. Mak Nabi Yusuf meuninggal di masa Nabi Yusuf ubit. Di masa ubit Bunyamin leubeh ubit. Teuntée Nabi Allah Yakub leubeh teudekat deungon aneuk nyang mantong ubit, neupeuéh sajan. Peue kheun soal siploh? Sisat ayah geutanyoe. Hana geupakoe keu geutanyoe nyang éh sajan nyan ngon aneuk, ngon adék. Leupah tapoh keu Yusuf, jeuet geutanyoe kureueng saleh. Jadi, ngon anggapan mupakat nyan ngon tapoh Yusuf, gobnyan jeuet keu ureueng nyang saleh. Padahai jeuet keu ngon jadeh neupoh, peue jeuet kon saleh, salah. Salah. Jadi, pendek cerita takoh-koh tapeugah singkat, akhé neucako Nabiullah Yakub, "Ayah, abu, kamoe jameuk meu'en ngon adik." Lé Yakub neujaweueb, "Bék taban Yusuf, lôn takot jipajoh lé rimueng." Karena wahyu bak Rasul na lumpoe, na meulalui Jibril, na langsung dari Allah. Neujaweueb, "Bék taba Yakub," nyan keu Yakub, "bék taba Yusuf, lôn takot jipajoh lé serigala." Pakon? Allah Taala ka geupeuleumah bak Yakub jiragab sili serigala, 10 boh serigala. Rupanya toh serigala 10 boh? Nyan keuh abang 10. Nah, sehingga watée neuba ya abu, teuma ék hanjeuet neuharab lôn, lôn kan adék kandong, meunyoe jeuet droeneuh rugoe, lôn rugoe cit, kamoe rugoe cit adék neuh. Talu alasan Yakub geuba. Watée geubri izin dikeue Yakub geupulang lé Syam'un. Tapi ban lewat keudeh, ureueng nyang 10, sidroe ureueng dua boh jaroe, 18 boh jaroe, 18 boh tapak. Hana roh Yahuda sidroe. Geuneuk poh maté keu Yahuda bék, abang tuan. Sehingga geutiek lam ngon, watée geutiek lam ngon, geukoh taloe, umon nyan ubit abah rayeuk uyueb. Watée meugeurubong keudeh, seunang geukhem kek-kek. Até geupoh adék geuh. Lheueh nyan neusambot lé Jibril, nasihat Jibril keupada Yusuf. Keumudian, bak padub-padub ngon nyan siningoe, geujak saweue lé abang tuha lé Yahuda, geuseunyum, "Adék, nyoe makanan tacok, nyoe yue abang tuha Yahuda." Keumudian, padub uroe lheueh nyan, geujak saweue ban 10 geuh, ban kalon Yusuf ka u luwa, trok na saboh rombongan tuke ureueng peudagang dari nanggroe Madian, trok nyan geujak cok ie. Yusuf watée kalon tima ditarék neumat laju lam tima, sehingga ka geuba keunan. Teungoh nyan trok syedara 10. Nyang seubahagian lagée tanyoe cit nyoe, jipeugah bak adék ngon basa Aceh, peugah bak keudeh ureueng deh ngon basa Indonesia. Nyoe kah keu pulo keuh. Soe ka theun maté ngon pulo. Basa Aceh. Nyang seubahagian tudoh, "Oh, min pancuri, ka tem jak cue lamiet kamoe." Hana kamoe cue, peue hana? Leupah tapulo keudeh. Ka tem lom, jeuet kamoe bloe. Geupubloe deungon yum nyang murah. Watée trok keudeh, geupubloe lom Yusuf keu Aziz Mesir, rumoh Zulaikha. Tapi neucuba ngon fitnah. Tapi peungawisan Yusuf lakée peunjara mantong daripada fitnah. Keumudian Yusuf teubiet lam peunjara deungon leumah lumpoe raja, tujoh boh leumo tumbon jiuet lé lubok di tujoh boh leumo keujuet. Hana meuoh takbir, kheun sidroe saqi nyang ka peureunah tamong peunjara neutakbir lumpoe lé Yusuf, na ngon lôn dalam peunjara, cukup teupat takbir gobnyan. Meunyoe nan neuutus lôn, geuutus. Watée tanyong takbir, geupeugah lé Yusuf, akan geukirém lé Allah 7 thon nyang cukup mudah taula gandom dan sebagainya pertanian. Lheueh 7 thon nyoe akan jeuet 7 thon nyang khueng raya. Lé raja geuyue ba keunan untuk geudeungoe takbir keudroe langsong nyang gata peugah hana lôn tuoh, hana seunang lôn. Watée geujak lom utosan, han lôn teubiet lé, peubéréh urosan lôn nyang meunyangkot deungon Zulaikha uroe jih. Lheueh nyan, lheueh seuleusai geuteubiet lé raja teuseubut, geupulanglah. Meunyoe lagée nyan han sanggob ulée kamoe, meunyoe bak meukeubah makanan 7 thon takeubah, bri thon 14 thon, dan cara beukeureuja han sanggob. Meunyoe nan, sigala jabatan lôn, lôn pulang keu droeneuh Yusuf, sehingga Yusuf jeuet keu raja. Keumudian lewat 7 thon ka trok nyang khueng geut donya, nyang ubena nan ureuëng nanggroe Mesir jeuet keu lamiet Yusuf. Phon geupeubloe beunda, meuh, geupeubloe pirak, geupeubloe trok bak lamiet, keu sigala-gala hana lé, peubloe droe peungabisan. Ban saboh nanggroe Mesir jeuet keu lamiet Yusuf. Sang dak meutanyoe tangoe inoe tang tinggai keu lamiet. Yusuf watée ka pol 7 thon, neupeumeurdeka mandum-mandum, neujok modal keumbali. Kareuna salah saboh mukjizat Nabi Yusuf, takalon mantong Yusuf hana lé deuk, nyan mukjizat Nabi Yusuf. Jadi, seluruh dunia mita makanan keunan. Sehingga trok bak abang 10, hana lé makanan, jak mitalah makanan bak nanggroe, na di Mesir, bak raja Mesir. Watée trok keunan, neukalon di Yusuf, neuleueng tika, neupeumulia, neubi makanan, neubi teumpat éh nyang cukup lagak. Sang meunyoe tanyoe, hai geutanyoe jabatan kan, jenderal teupeurintah awak nyan. Ai, jeuet ka begot nyan, nyan peunyakét nyan, bèk toe nyan. Sang meunyoe tanyoe meunan. Tapi di Yusuf, neupeumulia 'oh geuh. Dan nyan neutanyong lé Yusuf, "Pat neujak droeneuh?" Cit ka geuturi geutanyong, kiban jaweueb, "Kamoe teuka dari nanggroe nyang Kanaan. Kamoe aneuk rasul, aneuk Yakub. Na, nèk kamoe Nabiullah Ishak, nèk tu kamoe Nabiullah Ibrahim." "Alhamdulillah. Meunyoe na padum droe droeneuh?" "Kamoe 12." "Hai 10 droe keunoe?" "Na adék nyang keu-11, adék kamoe ka ikab lé rimueng uroe jih." Bak soe keubah lé ikab lé rimueng? Bak Nabi Yusuf. Bak Yusuf. Oh, sulet mantong ngon lôn lati. Nyan meunyoe meunan, i kamoe meuhajat that nanggroe kamoe beugeujak ngon rasul. Meunyoe meunan 11, nyoe beuneuba keunoe. Meunyoe hana ba, hana ubé lé makanan keu droe, hana ubé lé. Lheueh nyan, gét lôn, kamoe lakée bak ayah, bak abu, singoh leupah geuwoe geupeu. Ubé na péng nyang geubloe, geupasoe lam pang maséng-maséng ban 10 boh. Nyan. Watée trok keudeh di surah 10 geupeugah, geulakée Yusuf, neukheun Yakub ka neupoh sidroe teuk. Lheueh geuruwah padé nyan gandom mandum, bri laporan ban 10, cukup gét akai raja Mesir, hantom tadong raja nyan geuhoreumat nyoe geutanyoe abéh. Geutanyoe nyan pat nyoe yuem makanan hana geucok. Dak kapeugah ka cakeuh lôn tadi keunoe hana lôn bi, keucuali peugét deungon nan Allah menjadi. Singoh geubi Bunyamin wasiet Yakub trok keudeh pajoh makanan dua-dua. Yusuf pih meunan neupreh. Teuma meunyoe ureuëng 11 pajoh makanan dua-dua, nyang 11 teuk, nyang sidroe teuk pajoh sidroe. Teungoh pajoh nyan kalon Yusuf, adék neuh Bunyamin, brét brok brét lhok lom tan. Neujak keunoe, pakon taklik dek? Hanjeuet lôn peugah kiban dek. Dak meunan bang lôn, bang Yusuf uroe jih. Uroe nyoe kon dua lôn cit lôn pajoh makanan. Keu Yusuf, meusti meunan pih hai. Bah lôn lantoe abang gata uroe nyoe kan jeuet, jeuet cit. Watée éh geubi teumpat dua-dua cit. Lagée wasiet Yakub, di Yusuf pih meunan, cit meunan, neulaksana peudoman droe Yusuf. Di nyang Bunyamin, adék nyang nyoe, sidroe geusaboh kama. Neukan, kan tamong Yusuf cit kan, nyang reuncana watée neukalon Bunyamin teungoh klik, pakon klik dek. Neupeugah ceurita bunoe seukira na bang lôn uroe jih. Malam nyoe ka hana sidroe lôn. Keupeue nan bihai, bah lôn beulangkawa bang gata uroe nyoe. Dan jeuet cit. Nyan peugah haba bacut, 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 ka trép iban keujadian ilée nyan abang gata. Abang lôn geuba lé bang rayeuk 10, ipajoh lé rimueng. Nyan keuh, geujak ngon bang rayeuk ipajoh lé rimueng. Habéh neudeungoe ceurita nyan neukheun lé Yusuf, "Dek hai." Neukheun lé Yusuf, "Dek hai." Adék, bang ureuëng salah, tapi Allah Taala geuteurimong tobat. Dah na sabe brok akai geuh, peumeu'ah. Bék beungéh-beungéh keu abang, tapeumeu'ah adék hai. Peumeu'ah. Nyan, jeuet nyoe lôn peugah bak gata, bék beungéh-beungéh keu abang. Geupeugah ceurita satu persatu lé Yusuf, meunoe, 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 meunoe. Nyang seubeuna jih meunoe. Lôn han geuanggab lé sibagai ureuëng biasa, geuanggab lôn di lamiet uroe jih ka nyoe. Tapi ngon anugeurah Allah, lôn nyoe meunoe nyoe. Abéh-abéh sang geuwasiet lé Yusuf, adék hanjeuet beungéh geutanyoe ngon syedara. Allah Taala punya nama 3000 boh nan. 99 na seubut meunyoe bak tanyoe lam Quran. Dalam 9 nyan, tinggai lhée, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ban takheun Bismillahirrahmanirrahim, ka takheun nan Allah Taala ban 3000. Ka takheun nan kitab ban 104. Adék, geutanyoe nyang meukoh-koh meusilaturahim Allah Taala keumarin, meukoh-koh ngon ureuëng nyan. Neuwasiet adék. Geutanyoe meu dalam dunia meusambong silaturahim, Allah Taala meusambong ngon ureuëng nyan. Geutanyoe sambong silaturahim, Allah Taala nomor dua geubi tamong syeuruga. Trok bak rezeki mudah. Adék. Meunyoe geutanyoe tameusaboh silaturahim, Allah Taala geukoh-koh ureuëng nyan, nomor dua tamong neuraka. Nasihat, jeuet adék, Allah Taala Ghafur, Pengampun. Allah Taala menerima taubat. Bék beungéh keu abang. Oh, ilôn abang, han lôn woe lé singoh meunan. Tawoe lé siat enteuk, jadi, ha, han lôn woe abang. Meunyoe meunan keu Yusuf lôn tudoh gata pancuri. Jeuet, jeuet abang, hana masalah. Sehingga uroe nyan watée trok woe neusukat padi, neutitip, neukeubah lah arée di yoh boh bak ureuëng sukat lam eumpang Yusuf, ya Bunyamin. Watée teubiet inoe inan, geukheun lé bak ureuëng nyang duek nyan, geuyue jak seutôt. Watée ai neudong lé that, pakon peue na beurita. Raja ka musibah, ka gadôh arée. Dan nyan Yusuf teuka lihat. Hai, bék macam-macam beuh, beutaturi, nyoe aneuk rasul. Nyan hai, nyan aneuk rasul. Kan bék taturi kamoe. Keu Yusuf, karena trok ngon Yusuf teungoh karu-karu nyan, pakriban. Nyan kan, nyan kamoe kan bék taturi, beutaturi, nyoe cucu rasul, aneuk rasul beuh. Nyan macam-macam ngon kamoe. Keu Yusuf, teuma meunyoe ka beutôi ka jeuet. Teuma teukeudi salah pakri tu. Soe nyang pancuri hukôm Yakub, sithon jeuet lam ié ureuëng nyan tu. Yakub peuriksa, di ureuëng peuriksa, han geucok, han geupeuriksa, na atra Bunyamin ilée, atra abang nyan, keu 11, atra Bunyamin. Ka teucok abah mandum ka haba droe geubunoe. Baru kheun bak Yusuf meunyoe meunan, neucok bak Yusuf, adék nyoe bèk theun keusayangan, hai kamoe tanggong jaweueb ngon ayah, ngon abu. Ngon basa geutanyoe, soe nyang ka capi, po nyang keu, soe nyang maneuk, po nyang madé, soe nyang cok nyan teuh teuka. Kan gura, nyoe uroe nyoe huköm Allah hana meunan, hana huköm Allah. Nyoe hana seumayang keu geulantoe jeuet ureuëng laén hana. Lalu alasan. Jadi, geuneuk mubit, karena ureuëng nyan biat that-that, boleh lagée kawat, bak that peusiplôk, ék geukeroyok meusakat. Kheun Yusuf bak aneuëk neuh, Afin, Afasin, adék aneuëk, jak mat ayah wa teuh tacukée. Gadôh beungéh nyan ka leumoh geuh. Dan atreun aneuëk Yusuf geuh saba wan itu. Ka lheueh phée hana pat peugah, pakon uroe nyoe lagée na keuluwarga geutanyoe inoe teupeue rahsia geutanyoe. Ka meunyoe neuwoe lé Yusuf, woe. Watée neupeugah aneuëk kheun Yakub lagée neupeugah bunoe, hana mungken aneuëk lôn na cu-cu. Nyan. Lheueh nyan neupeugah saboh surat lé Yakub. Yakub meutamah neuklik, hanjeuet neuteuingat keu Yusuf, keu Bunyamin dan Yakub, dan Yusuf. Lheueh nyan peusanan bak Yakub, aneuëk, lheueh neulakée bak Allah beuteumeung lom Yusuf dan Bunyamin, bék putus asa aneuëk geutanyoe dari rahmat Allah. Nyang na putus asa kafé, geutanyoe hana putus asa aneuëk hai. Seulidiki Yusuf dan Bunyamin. Ya, lheueh nyan watée geuba surat Yakub, neucok lé Yusuf, neukucok, neukheun lé abang siplôh, kamoe nanggroe kamoe deuk neutulông makanan dan neupeumeuáh keusalahan kamoe nyang ka nyoe. Neubuka ulée Yusuf, neutanyong, "Bék lé kiban droeneuh ngon nyan ban siplôh na kiban peursiwa ngon Yusuf jameun dan ngon Bunyamin jinoe, kiban peursiwa?" Yusuf neubuka ngon surban neubuka. Baru, "Oh, mindroeneuh Yusuf adék kamoe?" "Nyak, nyak. Bagi kamoe salah that-that, ayah that-that salah." Abang, Allah Taala peungampon, peumurah. Ya. Bék nyan mandum peumurah Allah Taala, bék susah ngon abang, geupeumeu'ah lé Allah. Nyan boh miseue jih haba lôn bunoe. Kaméng, na payah turi saya ni kambing. Boh meunyoe hinan, na payah droeneuh geupeugah saya ni pembawa tasawuf? Ha? Hana. Boh geutanyoe cukri udeb Habil. Geujawab, "Saya ini pembawa tasawuf." Tapatéh? Ya. Buka. Nyan keumaafan dari bunoe geukheun Hilmi. Di masa droeneuh musibah di Yusuf sabar. Di masa neureubot angén ateueh ka jeuet nyan, puata neubalah keu keuluwarga, keu keumaafan. Keumudian neukheun, "Abang, nyoe neupuwoe bajée lôn keudeh keu Abu, neukôb bak bajée teubiet mata keumbali ya Abu. Ubena keuluwarga geutanyoe ideh, bandum puwoe keunoe, inoe tamudeb abang." Nya. Watée neupuwoe bajée, jihinoe meugrak usola siplôh, ideh ka neutubée lé Yakub. Meunan neukôb bajée, teubiet mata keumbali. Pakon sampai gadôh mata nyoe cahya, han deuh neukeumalon lé, teuingat keu Yusuf. Pakon teuingat that-that? Pakon? Meunoe. Karena watée neuba Yusuf nyan gohlom dewasa. Umu mantong tanggong, mantong aneuk miet. Pakri aneuk lôn? Pakri nyang neuteugon dada? Pakriban agama gohlom lôn teumeung peurunoe sigala-gala? Nyan neuklik sampai aneuk mata. Nyan beujeuet keu iktibar geutanyoe. Dan nyoe na sajan droe teungoh hana teuingat teuh keu agama, keu antan-antan jih ngon Allah teungoh lôn ngon Allah pakri. Nyan neuklik Yusuf siap habéh-habéh klik, Yakub. Nyan ban teuingat keu sinyak neuh, sabab cre ngon droeneuh nyan gohlom mantong lam batas na peundidikan nyang tinggi mantong, dan meuseu mantong ubeut gohlom sanggob nyan. Nyang deungoe peunutôp sigala-gala. Nyan kheueh nyang han ék neutheun Yakub. Pakri agama jih, neugusuk uroe malam neuklik han teudong mati pakri aneuk lôn. Nyan kheueh tabandeng teuk deungon tanyoe, na sajan teuh nyan inoe. Hana agama tujoh gata jih, penting na ekonomi ka jeuet. Padahai ekonomi nyoe